Ti dayto na santo na misa intay manranggayan ti pagyaman ta Mr. and Mrs. William Wasan and family. Pagyaman ti pamilya ni Mr. and Mrs. Melody Coloma and family. Dato na pagyaman ti pamilya ni Estelita Gorospe, babaen ti panangikakasi ni Apo Birhen Santa Maria de Guadalupe. Pasasalamat ken Birhen Guadalupe sa kanyang pagbigay ng yes. Special intention ni Dexter Mark Batin. Angel Rubisco, her birthday. From Cristina Soriano and family. Banji Acosta. Marina Manzano. Pagyaman ni Domingo Damili. Pagyaman da familia da Mr. Mrs. Alex Gorospe ken Apo Nuestra Señora de Guadalupe. Gordon Liz Bruce, Pinky Jane Bartolome, Romy Biag, Abelardo Lafrades, Engineer and Mrs. Baltasar Escobar and family, Dr. Lalin Habilionar and family, Teresita Mia and family, Remedios Mendoza and family, Erlinda Alvarez and family, Jennifer Saure, Jeremy Fidel, Georgina Gallego and family, Romel Garcia, Normita Valenzuela, Freddy Paul Ringor and family, Pagyaman ti Maysa Akabsat, Risa Lea Makabugaw, Mr. and Mrs. Reynaldo Dorado, Mr. and Mrs. Lord Joray Dorado, Lorimal Dorado, Lord Joseph Dorado, Erenio Abaya and family. Tumakdar tayo kakapsat. Ato'y kamamin o Maria, siraraem dito'y saklang mo, dayto'y pangkablaw miken ka, linggem inanadong mo. Ato'y kamamin o Maria, siraraem dito'y saklang mo, dayto'y apangkablaw miken ka, linggem inanadong mo. Ave Maria, O Maria, Reina ti langit ken daga, ipuso na kem kararwami, amin ken kay daton min. Ave Maria, O Maria, Reina ti langit ken daga, ipuso na kem kararwami, amin ken kay daton min. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken Kakabsat idarambakan tayo, ti Fiesta, ti nasantuan nga ina tayo, Santa Maria de Lourdes. Dahito nga aldaw ti panagparang na kini Juan Diego, Santa Maria de Guadalupe. Iso ti panagparang na kini Juan Diego, iso ti nangibilinan na, ti dagiti bilbilin na, kas panagtalit iti Diyos, panang salwad iti biag, ken panangagas dagiti masakit. Dawaten tayo ti panangibaba at tinasantuan nga ina, tasapay ko mata makapudno tayo, kas imbilin na po Guadalupe nga ina tayo.
Tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti dati na santuan a misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Datay amin ko na tayo agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayumet kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko unay. Iso ngagpakpakaasi akin Santa Maria agnanayon na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kumatiman nakabalin a Diyos. Kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo mga sikat, Apo mga sikat, Pakawanin basbasol mi, bidot na kurkurangan mi, Kitawin nakangkari, nakalmesan na kempus mi. Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, Pakawanim basbasol mi, bidot na kururangan mi, Kitalawin nakangkari, nakalmesan na kempus mi. Apo mga sikat, Apo mga sikat, Pakawanin basbasol mi, bidot na kururangan mi, Kitalawin nakangkari, nakalmesan na kempus mi. Nakalmesan na kempus mi. Gloria ti Dios Ama, ti kangatuan. Gloria ti Dios Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu, anak santuan. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Kapya kadagiti amin natattao, anaimbati panagnak na kemda. Dailangitan nga Ama, daydayawin da ka, agrubak kam ken ka, agyaman kam ken ka, kapoy di dayag mo, ay langitan. Gloria ti Dios Ama, ti kangatuan. Gloria ti Dios Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu,
Kristo, bugbog tong anak, Kordero iti Diyos, anak ti Ama, unasem ti basbasol, ti lubong, kasyana kami, awatem to'y arami, si tutugaw, iti makanawan ti Diyos Ama, kasiyan na kami, denggem to'y araraw mi, gloria ti Diyos Ama, ti kahatuan, gloria ti Diyos Anak, alay langitan, gloria ti Espiritu, anak santuan, gloria iti Diyos, ti kahatuan, gloria, Hosanna, gloria, Alleluia, gloria, Hosanna, gloria, Alleluia. Sana Alleluia. ikangatwan Alleluia. sana sikalaeng itinasaruan sikalaeng ikangatuan ititimpuyo Ti Espiritu Santo, ti gloria, ti Diyos Ama. Amen. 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 kumararag tayo. O Diyos nga Ama ti amin nga asi, inkabil mo dagiti tattaom iti salinong ti pannalaknib ni nasantuan unay nga ina ti anak mo. Ipaayom mo kadi, tati amin nga umawag ti panangibabaet ni nainggasatan a Berhen ti Guadalupe, babaen ti nabiyag a pammati, itrabaho da ti panagduruas dagiti amin at tattao, iti sidong ti kinalinteg ken kapya. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti hinggana. Ti maibasa na adaw iti libro ti Paltiing. Nalukatan ti templo ti Dios sa dilangit, ket nakita ti lakasa ti tulag. Nagparang sa dilangit ti sabalya na kastas daaw a pagilasinan. Adamay sa babae ang nagkawis iti init, nagtakder iti bulan. Ket ti ulo na adda korona a binokel ti 12 a bituen. Dandani agpasngay ket agikikis iti sakit ken rigat na nga agpasikal. Nagparang sa dilangit ti sabalya na kaskas daaw a pagilasinan. Adda dakkel
analabaga a dragon, apito ti ulo na, ken sangapulo ti sara na, ket adda korona ti tunggal ulo. Iti ipos na, naipras na, iti pagkatlo dagiti bitwen ijay langit, ket intapwak na ida iti daga. Nagtakder ti dragon iti sangwanan ti babae, dandani aganak, tapno alunonen na ti ubing apaman amay pasngay. Inpasngay ti babae ti maysa a lalaki, amang iturayto ti amin a nasyon, babaeng ti sarukod alandok. Ngem narabsot ti maladaga ket naipan iti Dios, ket iti trono na nagkamang iti babae iti letang. Nga insagana ti Diyos, apagyaman kin pakataripatuan na, kalpasan na nangigko ti maysa anapigsa at timik sa dilangit, dimtingen ti panangisalakan ti Diyos kinunana, impakitan ti Diyos ti panakabalin na akas ari, impakitan ti Kristo na ti turay na, napagtalawin sa dilangit ti Diablo, mangidardarom kadagiti kakabsat tayo, iti aldaw ken rabii ti sangwanan ti Diyos. Ti sao ti Apo. Sika ti tangsit ken ragsak dagiti tao tayo. Binindisyonan na ka ti Diyos akangatuan. Sika ti kagasatan kadagiti amin a babae dito'y daga. Maikari ka unay ang madaydayaw iti Diyos, anang parswa iti langit kindaga. Dinto malipatan timpakitam, apanagtalik mo iti Diyos. Malaglagip to dagiti tattao bayat ti panangipakaamuda iti panakabalin ti Diyos. Sika ti tangsit ken ragsak dagiti tattao tayo. Ti may basa na daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Imay ti basol dito'y lubong, gapo iti maysa tao, ket ingkuyog ti basol na ti papatay. Iti kasta, nagsaknap ti papatay ti amin dito'y lubong, agsipod ta nagbasol amin a tao. Agpayso agapo iti basol ti maysa tao, nagturay ni patay gapo iti dayta tao, ngem dakdakkel nga dayo tinaramid ti maysa tao nga ni Jesucristo. Dagiti amin nga umawat itinawadwad a parabor ti Dios, ken ti di mabayadan a sagot ti kinalinteg na. Agturay dantoy ti biag babaen ken Kristo. Ngarud, kas iti panakadusa ti amin gapo iti basol ti maysa tao, kas tamet ti panakawayawaya ken panakaited ti biag ti amin a tao, gapo iti maysa nalinteg ti inaramid na. Ket no kasano ti kaadu ti nagbasol, gapo ti kaadu dagiti mapalinteg ti sangwanan ti Dios, gapo iti panagtulnog ti maysa tao. Ti sao ti Apo.
awan patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumangkin. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Gloria tumipay ken ka, o Apo. Iti maikanam abulan ti sikog ni Elizabeth, imbaon ti Dios ni Gabriel nga anghel amapan iyay Galilea, iti ili a Nazaret. Naibaon ni Gabriel iti maysa a balasang a birhen a naitulag a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose, a nagtao di kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana, agragsak ka si katinaidumduma ti pategna, ti Apo adda ken ka. Napalalo ti pannakariribok ni Maria ti insao ti anghel, ket pinampanunot na ti kaipapananday toy. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, di ka agboteng Maria ta pinaraburan na ka ti Diyos. Agsikog kanto, ipasngay monto ti maysa a lalaki ket panaganam to iti Jesus, na indaklan to. Maawagan to iti anak ti Diyos, iti anak ti Diyos ti kangatwan. Pagbalinen to ni Apo Diyos nga ari, akas ken David nga amana. Iturayan nanto iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel, kasano a maaramid daytoy, idinto a maysaak a birhen, umayto ken ka ti Espiritu Santo, insong bat ti anghel. Sa linungan na kanto ti pannakabalin ti kangatwan, daytoy ti gapuna a nasantuan to ti ubing, ket maawagan to iti anak ti Dios. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth, akun kunada a Lupes, masikugen no pay baket unayen, innem abulanen ti sikogna, taawan ti saan a kabailan ti Dios nga aramiden, adtuyak nga adipen ti Apo kinuna ni Maria, maaramid kumakanyak, kas insaom, ket pinanawanen ti anghel. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayo tumipay ken ka, Kristo. Good morning. Ti oras tayo 6:30. Ijay Mexico, almost 2 o'clock da siguro iti malum. Iti naududi da, iti kalman, into no bigat pay laeng. Di ti time difference tayo. Kasi sa ti kuanda, when or imuna tayo. Kada ito nga aldaw, kaslo kumaji aldaw tayo. Iti bigat, ijay oras da dijay. Kastoy dijay maudi nga panagparang ni Apo Santa Maria ken ni Juan Diego. Tanamintlo nga nagparang, imuna nagparang kanya na Iyetipeyak Hill. No makita yung Iyetipeyak Hill, hanga kasla dayta Tipeyak Hill nga dadta idita aramid ti tao, natural nga kasla bato abantay. Bato abantay ti pannaka kuana dayjay. Ket ni Juan Diego, apami idi na pangkam dijay. Interest ko ijay awan makaibaga. Sa dinno ti birthplace nakaiyanakan ni Juan Diego na agdamag ka kada ori dagiti tattao dijay kada anya naganan ori dagiti tourist guide da dijay. Sa dinno ti nakayanakan ni Juan Diego, no sabi ko na handa maibaga. According to tradition, amin dagiti adde ta siyempre 1531 awang pay mo ila tinagsursurat kadag picture idi. Handa maibaga no sa dinno. Kati may ginagbunyagan na to the church nga pagmismisaan na 0.8 kilometers
Awan ti may sa kilometro, ang mga 800 meters ko na. Kadi dyan no kita, di pagpagnaan na nga inaldaw nga mapan, ijay simbaan, at dahil niya, kano mapan makimismisa ni Juan Diego, lumasat, tapno as-asidag, balas sang atin, nahan unay na nga nga hil, nga turod, bumalasiw ijay, kaysa di jay lumikaw. Kay ijay nga magmagna, ijay nga agparparang ni Apo Santa Maria, at di jay chapel na, at di jay ti, ayan ti, ada sabsabong na basit at chapel, di jay ti pag nagparparangan na nga imuna. Kano makita, mapicture mo nga talaga, kano ijay nagbunyagan na aging gadi jay, somewhere here, kung ito'y nga banda siguro, ti ayan ti nakayanakan, ti balay ti Juan Diego. Kabumalasiw, nagparang ni Apo Santa Maria kunana, ingka kini Apo Obispo ibagam nga mangipatadder ti simbaan idtoy. Apaya, during that time, dagiti Aztec, dagiti native Kanyada, Aztec, ti awag da tayo kumaki, Ilocano, Igorot, Mangyan, kasi kumanya, Aztec da. Kay human offering every year, pinulpulo nga ubing ti papatayon da nga idaton nga pagdaydayaw iti Goddess da nya ti Goddess da sun and moon no makita yo dayjay likodan na nya dakdakkel nga ta datoy makita yo toy nangina daytoy nga klase ti ladawan nga magatangem iti Mexico nakarol dayta jak kaya nga gatangen ta kita mula inted ti gagayem ngam daytoy tinaideket ijay original aladawan. Nangina nga mahaan nga dagiti lakod jay manmano ti ideket da ijay original aladawan no lokatan da dijay original nga nakamuntar ijay ngato masapul nga da permission ni obispo apaya 500 years dan mabalin nga madadaelen kedi jet tilmana naaramid iti magay na muyo ti magay ter aramidan ti a Christmas tree keti lifespan ti magay 30 years laeng. Kung nakasurvive ti 500 years at dapay DJ cross nga idibinumbada na pilko DJ metal or bronze nga cross haan nga naan ano DJ ladawan tanapanda sinagutan ti sabong iso nga tatan bawal ti agyasideg ti sabong nga agi-offer ijay tapaya securities aminen ta binumbada kani Juan Diego idi mapan ijay mapan makimismisa nga inaldaw Aztec ni Juan Diego pamilyado. Kumapan makimisa inaldaw lumasat iji bantay kinakunana napan ingka agparang ingka kini obispo Apo Obispo ibagam nga gipatadder ti simbaan ditoy. Napanmet kini Apo Obispo siyempre ti simbaan hanga basta-basta mamati. Amom ayano dal altit na mo di mangibagbagamet kasla dagiti kung kunayo nga agparparang diyan ti balayo ada pangkublinisan nga balay. Ay Apo may man blisan ti balay me apaya ada agparparang kasarita yo aba kani Apo Santa Maria dayta haan Apo. Adda kanu lumabas latan no manganda gidi nagsiya at ayaban nyo angamin nga mangan ko na met. Adda kanu pay kapre high tech kanu dagiti kapre tatanta nakabip damutten handan nga nakatabako. So nga na social damutten. Kinagparang ko na hanga mamatit simbaan. Idi ko napan man nagparang ingka kini Apo Obispo hanga mamatpati senyora ko na. Dumano ko na di obispo no isuna at talaga mangdawat kati senyal. Dito, December 12, 1531. December 12, mapanen. Schedule na agparang manan engkanto ko na. Mapan ni agsakitan ni Juan Bernardino nga uncle na. Haanen nga nagnaijay hil. Makitam di nagnaan na. Haanen nga nagnaijay boy turod. Limikaw ni Juan Diego. Sinabat na latamot. Ijay ayan tinagyanan ni ijay nang sabtan ni Juan Diego kanyana adda man inaramid na nga kasla chapel la nga nag medyo circular nga nga to ijay metti napan na nang sabtan makita mapicture mo no talaga mai-illustrate mo nga talaga no adda ka dijay napan na sinabat ka kunana senyora agsakit ni uncle ko masapol nat padi ingkalatakin obispo nalaingan ni uncle mo. Iso nga, i-presuppose nga ni Apo Santa Maria nagparang kini Juan Diego nga masakit. Apan na inagasan. Kayan na kunan masapol ka no ti senyal kunana dadtahil datta turod ingkaalaan. December 12 naglamiis pa di Mexico din na pangkamin. Nalamlamiis mantatan. Hanga agbiag ti kwa kaktus laeng ti agbiag. Tauri da gijay klase ti ruruot da kin dijay nature da kehan nga kaslakan niya tayo.
Kasi idinapanan nakita nan dagiti sabsabong iso innala na di kagay na tilma kunada iso ti inbungon na dayjay sabsabong. Idi mapan kini Apo Obispon iso dayay nagprinta iso daytoy nga ladawan. Haan nga printa ti tao, haan nga drawing ti tao. Ni Apo Santa Maria tinangi printa idta nga tilma di ladawan iso daytoy. About 3 feet la dayjay hanunay dakkel, hanu maunay basit. Kidi nagprinta daytan, nakita ni Obispo, nagsangit, nagparinto mga sorry dyan na mati. Idi ikuanan dagajay sabungan, nagprinta. Kay imagine dayta more than 500 years nakasurvive dayta nga tilma ka until now. 30 years la kumati lifespan na dayjay kagayda. Nya, aging gana tatanabiyag. Kanagano ti miracles nga napasamak. Anya dayjay binumbada, nakasurvive. Inadalda day taladawan until now adalan da pay laeng adu pay laeng ti madukdok talan da abaro. Recently tinakita da jay microscopic jay mata na at dadwa nga tao. Nagkasla picture nga rod jay dua nga tao ipresupos da ni Juan Diego ken ni Apo Obispo. Ti kay bahara na kano handa mo mabaling nga apan ipari na dayjay ta dayjay ni Monsignor Salvador Martinez nga nangideket dayjay ladawan daytoy ladawan tayo. I will do it at night kunana rabi iti panangideket na iso dayjay September 18 ti apan na panangideket ta iso ti schedule ti pan nakalukat na. Kaya arami din na ti rabi ita hanga mabalin ti aldaw ta nagado nga tao hangag sarsardeng ti tao. Nagano nga security kada ko ta apaya siyempre no adamang threat nga rod data kasi threat ti pamati ti saduma dayta. Kabuteng data apaya, imagine di jay pa ng kuha na dagiti Mexican, dagiti American, Spanish people nga nagado aging gatat pilgrims every day nagado. Kakuna da di kabara na kano, kasla kabara ti nabiyag ataw mano 36 degrees centigrade ti kapudot naging gatat iso nga kasla agbibiyag. Nuri naem kano ijay ayan ti puso or dito ayan ti tiyan na kasla adda heartbeat pug dayjay. Aging gana tat ay dinagparang niya po Santa Maria no kitaan nyo nakabarikas ti black. Os-osaren dagiti Aztec nga babae dayta nga birhen. Nya birhen. Ano. Os-osaren ti babae dayta nga anya naganan dayta nga dayjay kordna dagiti berhen nga babae ngem di nakaikabilan na masikog. Iso nga by that time niya po Santa Maria masikog a berhen idi nagparang. Kitaan nyo di imanahan nga di original hanga parihas ti kolor na the pure Mary ken di jay nangisngisit di maysa ta apaya simbolo na dagiti Aztec han kasla morena da. Kano ang nagado ti simbol na no i-explain mo dati kag malmalum tayon. Binadek nan DJ kasla sarahan nga sara DJ bulan iso ti pagidatdatunan dati human offering ingkabil na jilikod na dayta raya ti sun nga isu dati pagdatdatunan ti human offering inabak na kano ni Immaculate Conception kay imbadek na di uleg di basol iso na DJ moon in kuanan iso nga di anghel nakakasjay ko na da di kasla narap nga ubing ay DJ anghel adda na bungon nga iggan na kasla adda na o nabungon nga ubing dagitay iso nga rod nga patroness of the unborn baby ta ijay nga rod ka all over that place idi ka dicho dija iyalaw da patayon da abortion agpatay dati ubing iso na ti patroness dagiti unborn babies nya iso na ti patroness all over America millions ti mapmapan adupay dagiti simbolo dayta dijay constellation dagiti stars dayta ti makitam iti ngato ti rabii ti December 12 1531 dayjay bado na kasla na picture amin katinakam amaze daytoy adda Our Lady of Lords ko nakapay katay opening kwatayon tagapuak ngamin di Lords Our Lady of Fatima idi nagparang da in drawing da Immaculate Conception, I am the Immaculate Conception, in drawing da, sa balikan niya na, iso na nga mismo tinangi drawing, haan nga aramid ti tao.
Kano kunada no kita day tati asidag hamo makita kasla ko haan nga direk nga pinta ti ruar ijay tilma. No makikita yu dagitay lakod nga daytay maladawang ko man ni Apo Santa Maria nga ipasikig mo ke ni Apo Jesus, ipasikig mo ke ni Apo Santa Maria. Nakakita kay kas jayan? Go! Ngayon, daytay ladawan ngay nga daytay makikita yung jay ladawan na kani Apo Jesus kumanya jay naka-frame niya ngam jay bangir ni Apo Santa Maria. Kaslakas jay kumahaan nga direct nga di jay ruar ti pintana. No iya sidag mo kunada ham mo makita di jay pintor. Iso nga nakaamis dayta nga ladawan. Kanya mo tinaadal ko idinapanak di jay. Nakita in 3 mi nagbunyagan na dapay lang di baptismal font nga nagbunyagan ni Juan Diego at dapay lang naka-preserve. Tiruar na di nagbunyagan ni Juan Diego kasla nakadadaan nga simbaan ngam pinabaruda metten di jay uneg na idinapanak ijay agraman di katedral da nakitak ti kinadakkel ti debosyon kasla nagbatit ti pamatik. Datayo di debosyon yung kung kunatayo awan mats ko makanyada di Mexico. Ijay nang runa di Basilica. Kasla marinam di ka nga kapigsa ti pamati dagiti tata. Iso ti ko kaslala nakabat-batit la unay ti pamatik no air-comparat na niya dagiti katedral da di Mexico Katedral. Inaramid ti Italian architect. Oh my God. Hamo ma-imagine nga dakas di nga simbaan. Diyak pa yung mga nakapandid ta Europe ta Italian kadakwa takas jay kanumet. Ngam nakapimpintas nga kasla uri nagadot tao kasla adda sabsabali nga ulimek na. Uri nakadado nga kumunol-kunol nga tattao adda latar kasla adda inner peace no sumrek ka. Iso nga diyak mo kung kunak kasla umpay pulos pan nakaikarik kumano makitam dayjay. Kay jay panagkwami di jay na inyanaganan ipapangko isumot imbilang kun nga pribilehiyo met akas may nga padi nga addad toy ayan ni Apo Santa Maria de Guadalupe. Kanya dagiti mensahe na umuna protection of life. Iso ti mensahe na nga number 1 talaga di human offering da na ikat da di akultura gapota iso na patrones di tay unborn babies can protect life tamasikog nga rod iso na. Nga protektaran ti biag respetuan ti dignidad ti biag haan nga mabalin nga idaton mo lat ta iti madin haan nga mabalin nga dadaeulen no di protektaran tayo. Maikadwa inagasan na ni Apo Santa Maria, inagasan na ni San Juan Bernardino. Juan Bernardino. Nya? Ni Bernardino, inagasan na. Kaya na nga sa even our sickness, awan danagan tayo, no ipangpangruna tayo, di kayat ni Apo Santa Maria, kin ni Apo Diyos. Uri dagiti saksakit tayo, nga iso ti priority tayo, agaya na nga agasan, no ipangpangruna tayo, isuna. Kaya na nga ornusen o graman dagiti problema tayo no ad-adda nga isuna ti ipangruna tayo. Kala ko madayjay ni Juan Bernardino ka iso ti umuna priority ni Juan Diego mapangkamangkita ti padi. Agasan na ko na naghangkagdanag na laingan. Nagmayat man nga ibagana ko makanya tayo itibiyag tayo nga inaldaw-aldaw ka anyaman dagiti worries tayo, danag tayo, problema tayo. Kunana ko makanya tayo ka hangka agdanag na laingan, hangka agdanag na ornosen. Kaniwan Diego na panalata sinurot na di kayat na panainala di sabong impan na kini obispo iso da na panagnakan nga pudno. Nagpintas ko mga kunana kanya tayo ka hangka di nga syakti inam kunana. Hangka agdanag na laingan, hangka agdanag na imbagan. Hindi kumamot tinagmayat nga italek tayo magkanya na ti amin tayo. Nagiti problema tayo, saksakit tayo, pakariribukan tayo, pakarigatan tayo, nagkamang tayo kini Apo Santa Maria, nagmayat latang ako na tayo kumahang kaagdanag, na imbagan, na laingan, na ornosan. Kastimot lati ibanghelyo. Idinapan ni Anghel Gabriel kanyana dahito ibanghelyo tayo tata. Idinapang kanyana ti Anghel, haan na pinanunot
nga Birhen isuna ni Apo Santa Maria, haan na pinanunot nga di masakbayan na, haan na nga pinanunot di dignidad na, ngamin nagtalit ti kayat ni Apo Diyos, ija nga rod panagwan ni Apo Santa Maria ka, dayay tinangrogyan ti panakaisalakan ti lubong. Kadija kumamo panagtalit tayo keng kuana, kaslakas niya mo laeng, dayay obedience tayo, di panagtalit tayo, dakdakkel ti bunga nangem, dayay plano tayo. Imaginem daytoy panagwan ni Apo Santa Maria na punas ti basol ti lubong, day dinakapsot nga lalaki ni Adan na intapwak na ti basol ti lubong, day panagwan ni Apo Santa Maria imay ni Apo Jesus pinunas na pinabaro na ti lubong. Iso nga no sumurot tayo king kuana no umanugot tayo iti pagayatan ti Dios at dadakdakkel abunga na. Uray di plano tayo, artapan na. Uray di kayat tayo, rimbawan na. Nagtalag tayo, kenkwana. Dawatan tayo nga di pa nang ibaba at tinasantuan nga ina. Sapay kumata makapudno tayo, mat. Iti pamati tayo, iti panagbiag tayo, nangruna, iti panagtulnog tayo, kenkwana. Ipaduyak-yak tayo, iti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Jesu-Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos, naianak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti ama, ket gapo kenkwana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, Iti kabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. kastamet ang ilan sa iti krus gapo kada tayo, idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti iglesia maysa, Santa, Katolika, Kinapostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaeg ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Ni Apo Diyos ti gubuayan ti amin nga kinaimbag at ti tayo nga anak na asi papakumbaba ako mamang, ken kuana inta idatag dagiti unnoy tayo ket patyen tayo unay ababaen ti panangibabaet ni Santa Maria de Guadalupe agtalinaed ti natibker apamati ken kuana iti tunggal panggep kuna tayo Birhen de Guadalupe ibabaet na kami. Birhen de Guadalupe, babay. Idawdawatan tayo ni Santo Papa, dagiti amin na panggep na, dagiti obispo ken papadi, tapno babaen ti panangtarabay, tinilangitan nga ina, agtultuloy da na salunat, natibker ken naragsakda, agserbi, amang iturong kadagiti tattao, iti pudno, pudno apamati nga awan panagdwadwa, dawaten mi ken kapo. Birhen de Guadalupe, babay. Idawdawatan tayo dagiti amin amang idadaulo ti gobyerno. Isuda at tinalek ni Apo Jesus amang aywan ken mangsalwad kadagiti anak na. Agbalinda kuma napakumbaba ken nasiglat amang salaknib kadagiti iturayanda. Sangsang kamaysada kuma mangitag-ay justisya kadagiti mangundundaway tulong pinansyal kadagiti marigatan ti panagbiag ken ipayanda ko ma tinatalged apag sapulan dagiti awan trabaho na dawaten mi ken kapo. Birhen de Guadalupe, babay. Idawdawatan tayo dagiti amin na Kristiyano ditoy lubong dagiti kakabsat ngagdaldalyasat kadagiti agduduma parikot
Dagiti amin na masaksakit, pisikal ken emosyonal a kasasaad. Dagiti biktima tagduduma a didigra. Ken kalamidad tapno babaen tinabileg a panangikakaasi ni Birhen de Guadalupe. Agtalinaedda ngagtalek iti kaasi kinayat ti manakabalin a Dios. Dawaten mi king kapo. Idawdawatan tayo dagiti amin amang bukel daytoy a parokya, dagiti sangapulo a barangay na. Amin a kaming ti Pastoral Council, CISA officers, ken commission heads, acolytes, lectors, ken altar servers. Tapno ipay ko man ni Santa Maria de Guadalupe tinesang sangayan a panangtarabay na kadakwada. Agtultuloy da agtibo para iti amin na programa ti parokya kang ronaan ti panakaya sideg. Dagiti tattao iti puso ni Jesus. Dawatin mi ken kaapo. Kastamet nga inayon tayo nga idawdawatan ti adupay a bendisyon. Bendisyon ken grasya a pakiramanan ti salunat ti kora paroko tayo. Ti panagbalin anay dumduma ti kay papananday to'y arambak fiesta tayo. Sapay kuma tagbalin nga inspirasyon tayo ni Nuestra Señora de Guadalupe iti panagserbi. Dawaten mi ken kapo. Sangsang kamay sa tayo amang idawdawat kadagiti amin a pimusayen nang runa dagiti mununa a naglasud ditoy a lugar. Ken dagiti amin a kararwa nga awan na kalagip kadakwada. Tapno babaen ti grasya ti pamatida at dadan nga makipagragragsak iti pagarayan sa dilangit. Dawaten mi ken kaapo. Hagulimek tayo tayo matdawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Dawatin mi kan kaapo, Birhen de Guadalupe, babaed na kami. Dagiti ununnoy mi bendisyon nam kadapo, ida, iti kasta agbanag da amin na makaiayo iti ama sa dilangit. Dawatin mi daytoy gapumetlaeng ken Kristo nga apo mi. Aminu apo ngayon sagot mo nam ay kenrigat penaminamin ko umay ko idaton ken ka Diyos ko kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Iti daytoy amisa a pagyaman apoy awat minanumo adaton sapay kumatadda ka ikaryan nga umawat ibagi kendaram. Bunga ti bannog ken linget mi hidaton mi taltar anapnuan sudi amin haragsak ladingit mi ikay sami ken ka o Diyos nga apo mi. Iti daytoy amisa a pagyaman apoy awat minanumo adaton sapay kumatadda ka ikaryan na umawat ibagi kendara.
Kumararag tayo kakabsatap na datayo, ken dagiti adaton tayo, makaayo kuma, iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ya po awaten na kumadag ito daton kadagita imam. Ket may paay pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kadagiti sagot nga endaton mikan ka iti piyesta ni nasantuan nga ina ti Guadalupe. Sapay kumata pasengkedan papigsaan na kami dahiti a sakripisyo. Papigsaan na kami kas napudpudno nga anak ti Birhen Maria, anak ni Birhen Maria, kat matungpal mi dagiti bilbilin mo gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumam. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadan sa tagay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. May karigit mo. Pudno unay may ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi. Nga iti amin at tiyempo ken dis so agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Diyos ket idaydayaw ken ibunannag ken itantanok may tinagan mo iti daytoy a piyesta ni nainggasatan ken agnanayon a Birhen Maria tababaen ti panangsalinong ti Espiritu Santo sinikog na ti bugbugtong nga anak mo ket idinto ta dinamet napukaw ti sadya ti kinabirhen na impas ngay na itilubong ti agnanayon asilaw ani apo mi a Hesukristo ket gapo ken Kristo daydayawon dagiti angheles tadayag mo agrokbag dagiti dominasyones ken agpegerger dagiti pannakabalin ti langit itasaklang mo ti langit ken dagiti bertudes ti langit ken dagiti nagasat a serapines sangsang kamaysada amang itantanok ken ka ipalubos mo kuma nga ikaysami dagiti timek mi kadakwada itinanong mo apan nagdaydayaw ket ikantami. Santo, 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 Apo Diyos dagiti amin naparswa di langit ken dagat no dayti pakailaydayawan Hosanna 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 iti kangatwa Hosanna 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 iti kangatwa Madaydayaw ti umay iti nagan ti Apo Hosanna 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 iti kangatwa Hosanna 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 iti kangatwa Pudno ay apo abiig ka kinasanto kat sika ti gubwayan ti amin a kinasanto dawatin mingarod ti paay mo ta espiritom amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam kat paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Hesukristo isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tada ito iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tada iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon na tulag
Iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti Babaen ti krus Kristo. mo, kinin ka panagungar, Bungar, inakaminsalakan, nakaminsalakan sikanan mabuti sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami ang makirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkay kaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam payapo dagiti kakabsat mi apimmosayan. Asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida, iti sidong taranyag mo apagakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Gat makiranod kam to, kenenggasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga asawa na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin asa santo, isuda anakapudno, anagserbi kan ka ditoy daga, makikadwa kam tukad met kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Datayo anabalakadan kadagiti makaisalakan na pamagbaga ken naadalan kadagiti na Diyosan apan nursuro turdan tayo ti agkuna. Basulmi kasmet kuma iti pamakawan ni kadagiti nakabaso kada kami di na kami naka
Isalakan na kami kadi Apo, iti amin adakes, it dem kadi as ihaayat ti kapiyam, iti unos ti panagbiag mi, ket babaen ti tulong taasim, ilisi na kami akan kanayon iti basol, ket ikanawa na kami iti amin ariribok, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam ti toray, ti panakabalin ken dayaw, ti agnanayon na dinto agsarday. O Apo mi Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak, ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay ami kapya. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, item kada kang ti kapya, item ka ti kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, nanti may salahe nga sa mapaimbag tontoy karaw. O Apo Jesus, maikat, dito'y puso kang naed ka. Ikutan to'y biyag ko ken kararwa, tapno diyak to may sinakin ka. Iturong nakadwa po, tarabaye maladay to'y numo. Tapno agserbiya ka si pupudno, aging gatungpal to'y biyag ko. Tati ayat mo, iso Apo ti biyag ko, keti asim, iso Apo ti kiret ko, keti bilin mo, iso Apo ti bagnos ko, nagturong kinapudno.
isu apu ti biag ko, ket ti asim isu apu ti kiret ko, ket ti bilin mo isu apu ti bagnos ko, nagturong kinapudno. Sila maputo'y panunod ko, pakirdem ka dito'y nakem ko. Biyage mapuday to'y kinakurapay ko, italek ko ken kaidatun ko. Iyawat ko ken katiamin ko, usarem kada puto'y adipen mo. Isurong agbyag itilinteg mo, kinagtalek laeng ken kauapo. Tati ayat mo, isuapo ti biag ko, ket ti asim isuapo ti kiret ko, ket ti bilin mo isuapo ti bagnos ko, nagturong kinapudno. Kumararag tayo. Apo ipaay mo kadi tatibagi kandara ti anak mo nga inawat mi iti daytoy a sakramento. Ornosen na kami. Ornosen na kami akan kanayon iti ayat mo. Ita a piyesta ni nasantuan nga ina ti Guadalupe. Agkay sakam ko mga agbiag asi kakapia aging ga iti yaay ti Apo asigo gloria. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti hinggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanto na misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nagayaman kayo ti Diyos. Oy nami ama ng asi, siput ka nga adat din nami, tingem dagito'y kararagmi, ibabait na kam kadi. Oy nami nga instrumento, oy nami manlupot nga po, awatem dagito'y asagot, simbahan biyanan mo. Sabsabong nga nagpay dumabanglo, babaen ti grasyam, nagrusing nagtubo. Rosa sa sinyal ti ayat mo, isot pinitpit ni Juan Diego. Latawang manay maldit titilma, o naindaklan nga ina, sikat iladawan ti parokya, nagiyaman kami ken ka. Latawang manay
ditilma o naindaklan nga ina sika tila dawan ti parokya agiyaman